No, hermano. Ey, vení, esa no es mi moto, ey. Ey, esa no es mi moto. Quería ver. Ay, Vení, hermano, ¿qué acá. pasa? Mi Tranquilo. botella. No, hermano, yo la dejé por allá, hermano. ¿Cómo así? No, pues se me quedó. Ah, man, y yo le iba a hacer una consultica, vení. Sí. Es que usted me dijo que esta la llave no entraba ahí, ¿cierto? No, Entonces eso no se la roban así. no, manito, no. Ah, listo, hágale, mano, todo bien. Dale, mano. Entonces, Ey, pero espérate, yo como que te conozco. vos no me conoces, ¿Cómo Voy así, con mi cómo así? botella. Hágale. Vengo por ahí. Bueno. Ay, hermano.